Республикӑри «Элара» предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паян Раҫҫейри хӗҫ-пӑшал туса кӑларакан чи пысӑк компани паллашрӗ. Ракетӑсен тактикӑллӑ ҫуй кӑралӗ корпорацийӗн тӗп директорӗ Борис Обносов Чӑваш Ене ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме килнӗ. Ҫак цехра роботсем пичет платисем туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе техника тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Машинсенчен пуҫласа ҫар авиацийӗпе ракетӑсем таранах. Ҫар техникине туса кӑларакан федерацин корпораци ертӳҫи Борис Обносов производствӑн кашни тапхӑрне пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта туса кӑларакан техника Раҫҫейри предприятисемпе ҫеҫ мар, ют ҫӗршыврисемпе те тупӑшма пултарать, палӑртрӗ вӑл. Ракетӑсен тактикӑллӑ ҫуйкӑралӗ Элларӑпа тахҫанах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 2016-мӗш ҫулта ҫеҫ ҫар техникин пӗрлешӗвӗ валли 400 миллион тенкӗлӗх тавар калӑпланӑ. Предприятисем малашне те килӗштерсе ӗҫлес тӗллевлӗ.